Yn un o ardaloedd awdurdod lleol mwyaf amrywiol Cymru. Mae ganddi dirwedd unigryw a'i chymeriad arbennig ei hun. Mae'n fan lle gall pawb fanteisio ar gyfleoedd a mwynhau ansawdd bywyd da. Yng Nghyngor Bro Morgannwg, mae ein gweledigaeth tymor hir yn un o gymunedau cryf a dyfodol disglair. Ac rydyn ni'n cydweithio mewn partneriaeth â phobl leol a mudiadau megis y sector wirfoddol, yr heddlu a'r bwrdd iechyd i gyfleu'r weledigaeth honno. Mae'r cyngor yn gweithio i gyflenwi 4 amcan llesiant, i wella ansawdd bywyd a gwneud ein bro yn un sy'n gynhwysol a diogel, yn gyfrifol am yr amgylchedd ac yn llywyrchus, yn uchelgeisiol ac yn ddiwylliannol fywiog, ac yn heini ac yn iach. Wrth lwyddo i gyflawni'r amcanion yma, byddwn ni'n cyfrannu at yr amcanion llesiant cenedlaethol. Mae gwaith staff y cyngor a'r cynghorwyr yn cael ei liwio gan 4 gwerth craidd. Rydyn ni'n uchelgeisiol, yn agored, yn sefyll ynghyd, ac yn falch. Ac rydyn ni'n hyderus y gallwn ni adeiladu ar gynsail llwyddiant y gorffennol i gyfleu bro o gymunedau cryf a dyfodol disglair. Os hoffech chi wybod mwy am ein gwaith, ewch i www.bromorgannwg.gov.uk.